guys, don't forget to follow us on Twitter at Philippi TV SA, and then on Facebook at Philippi TV Official. And please like our page, okay? Peace. Moreni, Nimugele, Philippi TV, your station, our station, enjoy! Eli ekhaya lakho nawe. Sisters abiding in light and truth, inspired minds inspires others. Philippi, we're having fun and
It's on fire. Igama lami Dungamana, but you can call me PK. Sibafuna usimala pha kuma khasi ethi, pha ku Facebook sikhona, ku Philippi TV official Facebook yose lami khona simanba amana PK hlanga. But if you want to know who's this guy behind me, Ulwando, and he's having great fun shooting Sinsuka the Plan. But before we fly now, on YouTube, ku Philippi TV, you can get the Plan 1 if you're excited to get one. But no, we're shooting for season 2. If you want to know more, it's not ask most for now. But for now, this is what we have for you. Omini senza impazamo ngempazamo. Mpazamo ezo zisikhokhelele ukuba sizame ukuzikhupha kuzo ngokuba sithi sizame icebo. Masithubile. Uza kuzama nantoni na ukuba uphume kuloo ngxaki kuyo. Isilulo yilokishi emanyeneyo apha abantu bakhona banemfihlelo emveni kwalamasango wabo. Ukuqala namhlanje ndiza kuvezela izehlo zonke ezenzekayo kule silulo ndini ngonyaka 2012. Ndiza kuqala ndikuvezele undoqo walamabali asesilulo uze ekuhambeni kwethuba ubone ukuba bekuqalelephi. Ndicela nje ungabhideki yile nto kuza kuyibona apha. Bukela nje wena uza kubona ukuba bekwenzekeni ukuze ufikelele apha. Ngithando apha ndibambe ngambonala zami izandla lo apha ndibambe khona ngumkhosazi yamnithisa le mako ngumkhosazi Jonona si umaduna yafo ndinobhizi manje omonda kasela ujonga lamntana esisikeleme ngoba yambi kanti kwelo kwa mina kazi bayayibanga phansi kuma kanti ubhizi lamntana kwenzweni kwakho ubhizi lamntana ufuna into lapha kumendini kanti kanti kwenzweni kwakho njalo ngibona ngini awusondele efonini manje sizofundela manje konke imbangi sifundela la sesho babini nje ngamadoda manje awusondele lo urari kodwa bawo ungibuza lona le funa sesho babini awutsho bawo manje ngitshela inkosi zami
Umtshela ntoni unkosikazi wami? Ndakubuza phela umbuzo man. Thando phela umbuzo umtshela ntoni unkosikazi wami? Mafethu manje. Ngicacisa ngibona. Yona wena ndixelele nje akho nto indifundisa nawe mani ndiyazazi uba ndifuna ntoni apho ndikhoyo. Khayakazi, ndiyayiqonda unomsindo. Nathi ngapha sikhathazekile kuba siyayazi uze kumama wakho. Lo uze kuye apho ayingomama wakho. Uzothwetyulwa sisithunzela eso. Siyayazi kudala unala maphupho akho kamama wakho. Kodwa ndithi xa ndisithi ayingomama wakho lo. Uvuke ekuseni wanyamalala, usista wakho oko ekukhangela. Ndiphele ndimxelela ukuba uphi. Ndiyakucela mhlobo wam, musa ukukhathaza ifemeli yakho kanje. Ndiyayazi ubumthanda umama wakho kwaye uyamkhumbula. Kodwa ke akasekho kwaye sukulobeka zizinto ezinjalo. Khayakazi. Khayakazi usanimamele pho? Hello? Khaya. Khaya. Hello? Visit the first shop of its kind,
container wall, container number 7 in Philippi Village next to Philippi Shoprite Mall. That's Lulu's Fabric, where we provide good quality fabric that we use to make taxi and car seat covers, traditional clothes and shoes. If you're tired of your old car seat covers, visit us and you can choose from a range of car seat covers that we have, and we will fit it for you while you wait. Out of all the different fabrics that Lulu have, we also make African outfits and these sandals from our fabric. Lulu's Fabric, your first choice in quality fabric. These are some of the things you can find at Philippi Kitchen and Hardware. Find us at shop number 50, Govenberg Road, the Old Lansdowne Road, Joburg Center in Philippi, or contact the details on your screen. Philippi Kitchen and Hardware, your one-stop shop for your DIY experience. Your station, our station. Please like our page on Facebook. It is Philippi TV Official. And we're also on Twitter, which is Philippi TV SA. Episode ubukeleyo episode yokuqala ikhona enelandelayo bekho nesithathu ngesine uba ufuna ukuqhubekeka nokubukela amabali ethu jonga escreenini incwadi uma uzilandela. Mama, sniper, sniper, abantu baselini. Ngapha kwenza ngokugcwele we man. Lapha sinqathi kokwenu Anjong sisufu. Sister. Alum to all sister. Coffee game.
Sure, sister. What do you want to Uzithi mfethu. Sure. Ekusayilelwana lisokolisayo manje. Sana. Kancane. Sana. Sure. Thank you, boys. Well done. And siphalile manje enthathu. Don't you dare! Where? Huh? What's weird? Kenapa dia nggak pukul? Kembalikan. Apa di sini? Sudah fumar ini. Ya. Ndimhethisile ndithi naye bekhethisile ebethithele sisebekhethisile ebekujwalele lo okwesibini uvumile ngoba ndifone nta ezikum that means yonke into ngeyenzekile kaloku anything futhi beka lo sibala kumsizela ndangasizele nobephethisha ngoba lo mkhwale uyitsheke kangafuni umkhwala uyijale eyidizaba le nto awuzukwazi ne ungasaphi nakujongeyo Siya. Urasi. Nothilena kodwa. Ungafunile. Nothilena. Ufuna ephi ke Thombi? Ufuna ephi? Nothikande. Okay. Ngifanda umenza kanje. Ngifanda umenza. Malo. Ukudedele zombaba. Uyenza lezi zinto. Ngifanda umenza kanje. Yebo, what if siyajwala nesitho siyathanda amantombi injale manje sithi siya injale ekujwalele ekulahlile kamna nebekona okulahla akho phasa njani ngokuba akho phasa siya yambona laphi ngiyasi sinamaqhina ethi nejale ufeel lo mzulu injani le yasipisa lo sistrong promise yasipisa lento le siya yambona Chonge yasipisa wenza tricks zakhe akhombise vuka mfondini vuka sizolwa kuba ligwala yambona usifisile namaqhinga le ndoda yakho le namaqhinga hayi izinto kodwa yikho le lokuyenza kodwa zinto ayikho ngoba kutheni mina ndilwela wena mina ndenzela wena ozoba wena uphinde uthayike into bona uzifisile usiya sesikhulukhulu esidala esingumaqhingashe omdala lo siya umaqhingashe omdala usifisile lo muntu lo siya uleka ingathi akaphefumula senzeni funeka akaphefumula usiya sawuthini Usiya awuthixo wami sizokwenza njani thetha funeka sizakwenza ntoni okay ke yenzekile ke ngoku sizawuthini ke ngoku
Senzekile sithini ke ngoku because yonke le nto bendenzela wena mna. Kuba ndingumhlobo wakho okwanele. Ngoku ndimo sengxakini. Zinhle? Masibona ngaloo mntu. Because kaloku sizamthatha njani simseki? Sizawuthini ke lo? TV man ilona man abe Philippi amaningi asilandelana lapha ku Facebook man @Philippi TV official like nalapha page yethu leyo man ungasilandela nalapha ku Twitter man isifollowishe man yabo @Philippi TV SA ejaona nibukele iPhilippi TV your station our station my station. Eli libali lentwazana eyayiphelelwe lithemba. Eli likhaya lakho nawe. Sisters Abiding in Light and Truth welcomes every young girl who would like to make a change or difference in our communities. For more information, please contact the details on the screen.
adverts ezimanzi vela uba nawo nelakho ishishini ufuna uba sikwenzele i-advert qhagamshelana nathi kwi-social networks zethu sokwenzela i-advert ixabiso elincinci kakhulu kukudala kwi-1000 ukwenyuka uqhagamshelane nathi kwi-social networks zethu uzobona nawe inkcukacha esikrini. Zisuka emaphikweni ngoku wena uboniswa esipilini ngoku wena kuhazi ndini mabaka bamathini yintoni ingxaki yakho kum kwenze ntoni isifomi yintoni ingxaki yakho kum ufuna ndithini sundiphamalisa sondela apha kum sundiphamalisa sondela zaba ndizokubetha ngoku ndizakubetha ngoku ndikhala kakubi wena mamathini ayikho le nto ndenze yona ayikho le nto uyenzileyo mani kurhakazi ndini ndizakupruvela ipointi uzawubona ndizakupruvela ipointi ngoku ini ngoku ndiyandiphamalisa mani ayikho le nto uyenza. Yonke into ihlangene khawulezani fikani ngoku engekafiki umama lomntana. Usheke nje umzuzu nje omncinci afike. Ungangixela uba mandehlisa umoya, ungakhuli ngixela uba mandehlisa umoya. Uyayazi uba ndithembekele njani kule family? Uyayazi uba le family ithembakale kanjani? Oh, yiyo le nto ungakhathali.
ususela namhlanje ezikaKesari uKesari ndiphumene nani mina nonke futhi sigqibile ngani. Oh wahleka yahlekisa. Wo hayi nje. Ningayi ngapha ne. Nidlale apha evandeni. Yeah, nidlale apha evandeni. Uronga besilo. Konke konke. Jule. Kudala. Ngo, andake ngibela kudala manje. Ngizabona ngiyazi nobanza ukukhona. Wesihleli yedwa. Ininzi nje into eyenzeka enhlokweni yam ndithi ndawucinga ndiqhuba ngintona ngena ndikhawuleza kuphume in 5 minutes wisoyika uxelela lo mntana uyayazi bana Bona besilulu eziwe shitha nje upholile wena atsho yabona thina sowu sonke afuna injongo asiqosana ngalejazi yakho losizwe nayazi yabo otherwise umngani wami yabo sisena sonke yabo kodwa jonga abanini Ukuthi ufuna ukwenza into ufunenze. Hayi ufundini nginomntu omhle ngimnyekele nje hayibo Ewe yakho hayi ufundini khona bakuthiwa ichomi yami ndiyeke ihabhu ikhipudini Kitchen and Tondo, we have lemonade, glass, towels, all that on the football. We also have original brands from me. We all like to use original brands, don't we? Yes, ma'am. How much are these? You can check on the price. We also have great service too. These are some of the things you can find at Philippi Kitchen and Hardware.
Find us at shop number 50, Govenberg Road, the Old Lansdowne Road, Joburg Center in Philippi, or contact the details on your screen. Philippi Kitchen and Hardware, your one-stop shop for your DIY experience. Do you have broken windows? Do you want to fill your house with tiles, carpets, or wooden floors? Here at Philippi Kitchen we have new windows. As you can see, we have a range of tiles from different suppliers. If you want anything, you can call and we will order. Philippi Kitchen and Hardware is the best place to be. Hey, baby. Hey, baby. You are not too far from finishing. Almost done, baby. Almost done. Oh, this looks so nice. Thank you so much, but just wait until I'm done and then you're gonna see is how amazing this will look. I just got water for you. Thank you. Do you have to the kiss, baby? Come in. Come. Thank you. Okay. Hi guys. Hi. How are you doing? Good and yourself? I'm good. So guys, today we are here at the Mabalani family. They told us that they will be painting, so we just came by to check how the painting is going. Mr. Mabalani, tell us why you chose Philippi Kitchen and Hardware out of all the hobbies you know. I chose Philippi Kitchen and Hardware because they sell the best range of quality in their materials, and it's affordable. It's not far from where I stay. I don't have to use transport. I even bought the paint from them. Nice. We've heard it straight from the horse's mouth. So, Mr. Mabalani, tell us what's next? What's your next step from when you're done painting? When I'm done painting, I'll be doing varnishing on my windows and doors, and then I'll be finishing with the tiles. Wow. And I believe you bought all your materials from Hardware Kitchen. Exactly. So guys, we've heard it all that Philippi Kitchen and Hardware is the best hardware for your DIY experience. We showed you Mr. Mabalani's store, who has been a real customer to us for over a year. We also showed you a wide range of products that we have. If you need anything, you can come to us here at Philippi Kitchen and Hardware. The address is on your screen. Hope to see you soon here at Philippi Kitchen and Hardware for your own DIY experience. Bye! Manufacturers singabathengisi bempahla ezifikelelekayo kwaye sisupply kwi-primary nakwi-high schools. Singabathengisi nje, singabathengisi abaziqhenyayo kwaye sithengise iminyaka sisaplayela kwi-primary nakwi-high schools. Sinazo ke impahla ze-sports, sibe nazo ke ii-curtains, izinto zo-decorator, sibe nazo ke neempahla zecawa. Zonke iintlobo sinazo apha eFilippi. Ngawukhe ke ujonge ke ezinye apha eskrini izinto esinazo efunekayo. Sanibonisa ke ezinye izinto esinazo apha efunenala ngadibana nenye ye-customers ekuthiwa nguSisani. So ndizakhe ndimbuze imibuzo embalwa ke. Molo Sisani. Ewe ke sisi. Njani sisi? Ndiyaphila khona kuwe. Ndiyaphila sisi. Ndizakhe ndimbuze ke imibuzo embalwa ke sisi. Ukuthi why ukhethe ifunenala kuzo zonke ii-shops nee-container ezikhoyo apha eFilippi. Kudala ndizula kwezi container kuzo zonke zilapha. Andiyifumani i-uniform yosister bam aba ndihamba nabo babonayo. Ndithetha apha ngasefini yona ndabona kukho imitsalane emihle yemithunzi ndangena ngaphakathi xa ndijonga ndafika ikhona ii-uniform ezi zabantwana ndizifunayo.
So uyaoneliseka ukuze uyiyo yonke into. Ndiyaneliseke kakhulu sisi kuba bazandenzela ngamaxabiso aphansi siyafikeleleka yonke imithingo oyifunayo iyayifumana apha kunye kwaye bakwenzela ngale ndlela uyifuna ngayo. Okay, ndingakulibazisa-ke sisandile ungangena ngaphakathi uzogqibezela ishopping. Wow, nizivele ke naye ingosisandile ukuthi naye uzifumene izinto ezilixabiso eliphansi kwaye ezifikelekayo ezisemgangathweni. Kwaye ke nani ningaza ePhilippi Village nizozithola.